Bisa juga kalau saya pergi. Saya juga. Saya pede jong. Cepat panjang. Itu nih. Lagi pengen dimanja. Atas sikong lah, sebelah kiri kanan. Rumah itu kaget tadi Jo. Kita parkiran senjata nih. Ada putih dia pun ikan lo. Yang kadang aku berdua DJ juga. Emang uji aja nih. Sidin mengeri aja. Tertinggal. Ayo ulun pernah obat ya gimana? Ini realistis kayak ini kok. Mantap lah. Nah, aja pistol aja nah. Nah, pistol aja juga nah. Sama mang ulun tadi juga kayak itu juga. Batis kali itu juga lu mang. Oh realistis. Musuh sudah lah. Mamang ulun mengikuti bom asap gimana? Nah, tembak lu nah. Mana? Ada senjatanya. Jangan jogeti. Woi, sekarang kowe. Ya Allah, peluru hilang. Nah, sepatunya barang aku naruh tuh juga. Hilang pelurunya. Ada peluru lo. Bau lu. Tuh di rumah sekarang ada musuh. Bujuran orang. Rumah sekarang ada musuh. Mau beli kayak aku nah. Aku mau ngomong yang mau uji. Ini mesti nak mendatangi orang senjata. Di situ ada pistol. Dalam situ Ini ada pistolnya. Ayo, mobil rusak. kita bermobilan. Ambil sikel kan. Ada mangai. Ada pistol aja ada. Udah kita ke farm udah. Lu ada aja senjata. Ayo kita ke farm. Tapi ada banu. Ada peluru. Peluru kok jalan lah bilang lah. Mengikuti senjata aja benar aku nah. Sekarang pelurunya kosong. Mau tani musuh benar aja. Jadi musuh ada senjata kan di lupa parak. Kuting senjata bilang ada senjatanya aja tukar kan. Aja mangai. Mengikuti aja mangai. Satu ini bagus di mode PVP. Bilanya musuh beparak hamput kan. Iya. Lah mau uji lupa cara buka nek. Anur cincin mana buka tuh dek? Ramping lo kan? Ada dia tenda carry-nya pakai pistol, carry-an. Lari. Ini bagus baju kau nih jangan tujuan apa tadi belakang lah. Langsung dipakai lah. Ada ampun. Kenapa rusak kan? Bagus. Wih selawar. Ambil. Hah. Balik kok. Nah, lo bisa mana? Karena kalau kita mau auto kan. Iyalah. Aman kok sini Nurena. Tetap. Aman lu bilang. Belum garlah nah. Tetap. Kada mai. Udah saja. Di muka lawang sikong. Baju putih. Kakak udah dulu aku masuk ke rumah ini soalnya kosong komplit. Ini pemah yang Allah. Asli gimana di sini? Nah, aku gubuk aja nah. Iya, di gubuk ada LM. Mang, dia orang ambil, dia udah nanya orang. Mobil. Hah? Pengen pakai lo mang. Nah, ulun uji mang. Nah, karena shotgun biar melihat.
Aku pakai shotgun barang. Peluru anu banyak peluru uji. Mau selawiannya kampret. Kira aku banyak tadi mutiki lah. Ulah ini campur. Ayo kita lakukan. Ulun mai. Mobil apa tuh? Mobil muat berapa dan? Bagi aja. Hah? Bagi. Ya, bos. Kita ini kalau kena melotop dan Kenapa? Benar kurangnya. Kenapa? Bang mun kena sedikit musuh nimbai kita pakai melotop nah. Kurang. Nah siapa hendak anu nah? Baseball. Woi, kayak lah mobil bagi ada juga nah. Ini banyaknya mobil ini. Ada juga mobil penjahatnya. Ada kah jeep? Mobil jeep. Mana jeep? Ada musuh di luar satu. Tolong. Itu bot ya dong. Aku buat mencari ibuanmu. Ada ibunya menaiki ada hikam. Bot bulan. Udah tahu nah mana mang? Menaiki pian nggak mang? Ini menaiki jongnya bot lo jong menaiki jong. Nyebot tuh kayak itu juga. Ini GG bot. Ngayo dan pas sudah di dalam rumah tuh. Iya lemang angannya lemang. Nembakinya paling tak kurang sedikit ya kotak darah kita tuh. Kayak khusus. Tadi mah. Kamu dulu mah. Woi, ada serangan nih. Jeep mana jeep? Banyak lah. Kalau apa nah? Enggak kilo lah. Nih. I got supplies. Kaget anjir. Jong jemput tuh. Dan Jangan lagi. Let's go. belum kan? Sikong lagi sikong. Oh, no kah? Berangkat. Maksudnya ada ini. Radio motor tuh ah. Nah belum mandilet. Kita masih nyaman Pop nyaman di tengah. Nah. Barang jago sini. asrama. Nah, jangan mari kita. Jangan menuju Pak. Mau Thompson ora aku, Cuk. PSS. Itu anu lah ya bilang. GG kan apa PSS? Ada biasa juga. Biasa juga. Mending ini nah PSS mana? Siapa hendak peluru Thompson nah? Enggak ada, enggak ada pakai dan. Aku ambil. Al musola, lak nah. Di mana? Kamu tahu ya. Sama harus sama di mobil kan. Cuk, pernah ada, Cuk. PSS di rumah Ganal kah? Bensin doang. Lain shot. Peluru hijau dah. PSS tadi. Kok kada tahu peluru hijau tuh sambatannya Enggak peluru hijau kan, yang ini warnanya tuh. ku tahu warna. Tahu. Kan tahu. Di rumah sini ya, Bang. Ada musuh di 300.
Di W. Hah? Hanya ke sini. Wah, jadi mati kau. Parah nih. Siapa main bakal? Oh my. Nah, ini lain bot nih, mon yang kayak itu tuh. Ada di. Mini apa? Tuh AWP. Sini. Siapa yang bisa scope jauh nah? Ini di sini ada musuhnya nah. Nah, mini ada tuh. Ini musuhnya dari tadi di situ jadinya. Ada yang musuhnya kesini kah, Pak? Siapa anak peluru abang? Apa tuh? Sini dan. Tuh di bawah motor. Langsung tadi ada musuh. Mana? Tahu di bawah motor. Jangan akan mundurkan motornya lo. Mana peluru hijau tadi kok? Gue enggak. Lain. Kok banyak aja. Woi, ikut woi. Yang pokok hijau sikat terus. Anu, aku berbagi ya. Jangan Jong, satu aja Jong. Ada mana mandainya. Oke deh. Sini empati aku lah. Si kok nyupirnya nih. Ayo let's go. Berangkat. Pikirnya kita bisa sahabat. Motor Ini antara menyeberang atau ada jadi kita nih. Hah? Mana situ aja kalau itu? Tembegal aja. Itu tempat angkar bananya. Ada itu tergugur dari jurang. Wah, musuh itu. Dan musuh itu. Aman. Laknya Cok. Nah, musuh join nah. Tuh ini jalan. Di gudang. Turun. Gudang mana? Oh, tuh nya. Oh my. Satu lagi di mana? Samping. Atas. Di gudang sudah kah? Oh, tuh di atas ada tuh nah. Ah, ikam nyaman lah. Di gudang sudah kah di gudang? Kagak tahu. Masih ada di rumah. Nah, karena bom dah bangsat. Di gudang belum. Jangan anu. Kamu ambil peluru kamu. Anak satu. Ayo yang di atas rumah tadi mati gak dah? Udah mati. Anjing. Cepat dah. Bungunnya betajun ke bawah kah? Iya. Kadang lo aku besi dagang lo lah. Sempurna. Ini belum camper. Aku peluru aja nah, peluru AKM nah. Udah jangan dibawa peluru nah. Saya ada dem asis bang. Nah dapat toko rezeki di sini peluru AKM nah. Aku tak ada Jong. Ada Jong. Ada. Sini. Sini Jong. Kepala 4 enak lah. Nah ada tuh. Kalau bisa kopan kok. Ini Pakai peluru rifle-nya. pakai cangkol aja nah. Mana nih pin Bang? Ini. Nah, ambil.
Nah, rezeki aku bilang, nah, masuk ke sini nah. Nah. Ada kelotok kayak. Ada UMP lah Ngempe di sini tadi. tembakannya. Iya, harus pintar menembak anu pelergan teh. Anu mencirok kayak itu. Wah, pelirgan. Pelergan tuh orang rata-rata lurus dari atas tuh. Tenang. Itu di mana dapat takannya tuh? Tahu deh tempatnya. Di anu ada deh, Gam. Di training. Udah ada skopalinan. Ada nggak skopalinan? Di Udah skopalinan. Kali 4 ada. Poli 3 dan landak. Sekarang. Tadi bot lah kira-kira lah kadelo. Yang ini kan. Nah, ini kita lawan itu deh. Yang ini satu squad. Bisa menembak, bisa membom kayak itu banget. Ayo tikipik kawan. Kan ke motor Mang. Ada tuh, ada di rumah tuh WC Mang. Hit. Ya kalau bilangnya taruh dari tadi. WC bujuin nama. Siapa tuh bilang betul tuh di mobil tuh? Itu omnya nama itu. Hati-hati lah, ikan duduk paling belakang kita nih, jangan banget. Ya apa caranya? Itu ada tempat duduknya itu bawa aja tadi. Taka higa loh, taka nyupe-nyupe. Kontras mah jaga. Buat cok. Oh, ada beneran. Taka gereng bro. Coba. Si kalau si tengahnya si cur si bro tak nah ada musuh di atas Jong. Jadi dari atas samburan dari atas. Buat lo Jong, buat lo Jong. Nah, itu musuhnya kemana? Oh, bukan dia dan. Datang juga datang. Ada melihat nih Jong. Hah? Ada melihat. Bujur. Melewat kayaknya. Nah benda tak keluar. Oh iya, jadi. Aku mau kan jaga-jaga aja dari sini. Getar di wajah. Pegang Jo. Minum sambil berjalan. Itu mana? Mau belum lepas motor nih kayaknya banget aku huruf sampai Ini enggak kita, ini kan. Weh, jangan mau jangan sini. dam gudangnya emang bila laju kan kau bawa keluar kan? Mati ini kan mau apa? Kadang kau bawa keluar anak nembak tuh. Apakah dia begitu kan? Kamu duduknya di belakang kalau Di muka. Cabu. Ini connect nih ada laknya. Ujung kiri itu ya. Mau tempat buka enggak? Ini loh tempat yang mau mati. Keren. Gubuk tuh rujuk dong. Gubuk tuh. Kiri-kiri. Sangat hancur udah. Bisa. Yang begal aja.
Bocah keluaran begal. Lain jembatan nih. Tuh bagi posisi, Cuk. Ambil. Nah, katakan lain AWP. Oh, SLR aja nah. SLR kah? Bak, kalau nyoba ngereda. Kalau nada Ada bukunya. up. Wih, ada. Enemies ahead! Di mana? Jangan peluru sayang pasnya timbulnya nya. Lihat loh, tembakan seorang. Aku ngeliat di belakang lu lah. Udah tadi tuh yang basket lah. Di sebarang. Kita lihatinnya merevive ya, Pak. Mati lemas. Aku jaga dari sini. Ada mobil. Lalu Lawang. Cuy, sesembunyi di dalam jauh ada zombie. Film Minecraft. Oh, ada jabuan pas pampres di luar. ini aku jaga juga di sini. Ini lak lah. Hi, Yang tadi kayak kalau ada mati ya sih. Tahu gua mati lama saya gitu. mati pinanya, Bang. Ada tulisan kill kali lah. Ada aku oke. Nah, kalau ada lo jak lo di speed sebarang tuh. Iya yang tadi. Nembak speednya kok pernah. Buka lawang lah. Miss. Ada kali 6 kah? Wah, ini bisa di situ. Anjir, suara apa itu? Bubuk Speed tuh. belakang banget. Itu ada Itunya. Oh, ada sampai peluruku udah sampai. Pikiranku udah sampai. Ada kah kali berapa yang panjang itu ada pun kali 3. Ini ada mobil sini. Hah? Di bawah itu. Ini ada kepala kau. Di mana, Mang? Batu mana, Mang? Batu banyu speed tadi kah? Jaga belakang dong lah. Mau itu PSS tuh. Iya lah, Mang. Tup dia suara mau tup. Kok PSS ya mau aja nah. Lain Nur PSS. Nur jaga belakang, Nur. Udah aku jaga. Kamu tuh muka. Kamu tuh samping tuh. Ada berat anak derajat tuh jaga. Mah di tengah-tengah aja. Kita kan. Itu belakang batu jagin, sambil belakang batu jagin. Aku di posisi nang rumah tadi masih lah. Ya. Udah jaga belakang Nur, yang fokus. Daman sini. Dia batu terus nih, dia ada masih. Ini ada mobil gitu. Nggak mana Nur, dermaga. Buncik kan. Enemies ahead! Oh itu nah. Lain pagar. Kegelur tadi tuh. Mundur Mang. Di mana Mang? Di atas. Di ada 10. Awas aku nimbai bom asap lah dulu. Ipin ke sini lah Mang. Awas itu aku di sini masuk di park. Ini menimba ya betul? Itu aku nimbai. Ada mobil. Sebelah mana? Belakang kok. Mundur dulu kami di atas sini. Kuasa pi udah jong, kuasa pi. Ada kawan.
lagi lah. Bang, pian kesini lu bang, jauh banget bang. Jabi buat besi itu. Iya kan? Mobil sini nih. Lagi di corner. Nanti ada yang nembak dari ada yang nembak indah, ada yang nembak indah. Ada yang nembak indah. Bila minta asap bu padahal lah, ngikutin bayi kan. Di gudang lah, di gubuk Nur. Sebelah mana tuh ban ini? Nur, Aku apa bunyi. di kiri mana? Nur. Wih itu ya. Boleh lengkap boleh lengkap. Nur, jurang awas di Udah kok deh. turun. Udah kok deh. Dan hidup kita. Siapa? Waduh. Kadang mau. Dapat 3 Lu nolong ya Nur lo. Ah, aku aja. Oh iya, mau nguji bulu, mati juga kah? 335. Ada Datangin mau aja. 275 awas lah. Bang, pian mana bang? Kada sama mungkin. Harusnya kah? Mati. Ih, jauh banget mau nguji deh. Ini bahan itu kali 8 dah. Jauh benar. Ada kelihatan namanya kan benar. Di gubuk Nur ada di sana. Tadi kenok dulu. Iya kenok juga, buktiin ada pulang kawannya aku mana nembak. Di 275 ada. 275. Jauh benar ini. Kan 8. Ini aku nomor ini jalan Nur. Aku beberapa kode hijau tuh Jong. Sini aja. Mampu. Kagak bisa mana naik mah. Dia kan cukup kan. Mati. Jaga sebelah kanan. Peluru hijau nah perlu banget kan. Hijau tuh nomornya berapa? Waduh, itu hijau banyak. Ambil kan. Jangan ya. Mas sebutin tadi Nur. Jadi mati. Sebelah kanan. Yang di gubuk tadi bukan ada pakai gubuk. Sebelah kanan. Dan nih. Ya situ tadi masih. Wah, yang kontak tadi hidup pulang lah. Sehat ini. Baju gili tadi mati. Panjang umurnya nah. Baju gili mati keduanya. Tadi baju gili keduanya. Oh, sampai Mau banget. ambil tadi sebetulnya baju gili. Oh, ada lagi Nur itu Nur yang tadi Nur tempat tadi. Di atas ada kawannya Nur lah. Urung nambus. Ini rame mau tembakan random cagi musuh dia tadi. Itu masih ada. Nggak kelihatan Itu kan? dari belakang tadi Nur. Nah, Bang, udah tangi aja. Enemies ahead! ini jangan aja. Kacar aku melihat. Aduh, di bom mati kita nih. Yang Tidak mungkin kayaknya. Dan ada banyak ada gitu. banyak pak. Biru. Kededa. Tadi banyak mana? Nah, lama ambil nanti perjuangan. Aku di belakang motor lah. Nanti On fire-nya anu nah di atas nah. nyaman kami kelihatan dan dari atas tuh. Yang paling 4. Aduh, goblok. Ini jaga kanan dulu lah. Aku jaga, Ganda ya, tadi ganda. aku jaga kiri nah. Kiri kosong dan naik kanan dari. Gila. Di gubuk kosong nggak? Ini ada kelapa nah. Itu kiri nyawa. Nyawa. Kiri enggak, Mang? Di kiri kah? Sebelah kiri nyawa ada. Dan obati dan aku mau Mana? balas pulang. Itu pemikiran nyawa. Ini di batu. Bingung saya. Bangunnya pakai nyawa. Pada ini maksudnya. Ada jangan benar. Musuhnya ada Bebong jual. gini. Yang bisi kah? Musuhnya ada jual. Oh, tuhnya satu nah. Dan jangan ditongol dan Tidak ada sekong. kanan ada jual. Ini nak membokongi kita. No hikam langsung headshot. Langsung kan. Oh, banyak panahnya.
Minum lagi. Iya. Aduh, aku mau masak putar waktu. Apanya jarak dekat kan ya? Dua lagi. Dua lagi. Di atas gitu. Sini masuk. Dan aku ini bego makan bego. Positif gunung nah. Kan cek atas gunung dan aku anak bego. Ini di kiri habis dah lah. Belum masih ada Dia jarak. Udah. Udah. Sabar. Minta peluru hijau bang. Kosong. Ini satu. Chicken. Iya ke satu sini. Ini satu nih. Mati di sana tadi. Chicken. Gaya.